Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Khei lapen longri longpat kacheraikom cheroktok amei Nilip along padopon. Lakha 25 Nilip constituency keparlo Chokihola High School pathu aklam along mate open stage along khei lapen longri longpat kacheraikom pu athepi enponsi cheroktok amei padoponlo. Bangso amei along rong asar lapen Nilip arat atum pen patirpiponsi jasemet non apor Karbi Anglong along angtan pen kevang keche kebe atum longle phelang nangkacherai keparuhum kilit parpik ajok Karbi akhei monsam pen dolongle. Kaike sitame emethang e-anvan kachithinang angdengsi dobom. Lapen anparta border mate adui ahoi along alam ke nonpu nonben anta kejut un-e kevir un-e angbongsi do. Lason thakthaksi Nilip ahavar along ta angtan pen kevang keche kebe atum nangkedo pen aphai nangbatbomtanglo. Bangso pen ajoksi Nilip arat kethe kiding atum lapen rong asar atum pen patirpiponsi khei longri longpat cheraikom thekji aphan cheroktok amei sitame padopon nangkoklo. Bangso amei along lomahu aman pen kachophapon khei nokbepo lapen nokbepi mate khei asongjapo songjapi atum akehai Angtong Ingti, Litsong Rongphar lapen Sarsing Engleng lapen ongdung khei kachinghon songjapo songjapi atum chetongdunsi khei kesung alamthe pen chenglok khei kerengver nangji lapen longle phelang cheraikom thekji aphan ardi dojot dojot lapen jumesen jumesen alamthe mei along jaipon. Tangte akehai Litsong Rongphar lapen akehai Sarsing Engleng atum pherangke athengno kaningje alamthe le klardak pen arjupon sinang. Nilip Chokihola pen Arvan Teron nangkelo birta Karbi Anglong News Channel. Pini abangke lasonthotsi, aphrang pen longle phelang lapen angkangpi Karbi atum non lang nang pulote laso kachesong abangke ningkan 70 Karbi Anglong along kesung alam do-an kasiksak lapen kepho kachetong pen jenglo kopi pi asonsi chepakeng nangji ma pu lahai do-an ason che-otpon thipsi kachesong pedoponlo. PGR aphan chesong chot kali, VGR aphan chesong chot kali, Volongkomji apharman chesong chot kali, Karbi Anglong along kechokche do-an ha District Council nanglonglo pen ke Karbi Anglong along kechokche do-an na kaprek prek land alienation bill tangho, conduct of election bill tangho, pen chenglok dak council aron mukha, lahai a bill mukha kechokcherek, halahai kadokave do-an aputhaksi pini itum kachekomrom kedokok, border alam ke pen chenglok lahai kadokave si kachesong pedoponlo. Laso pen kedamtang Phelangpi along pen ko-an soluk sodak tomon me kadokave theklonglo, Karbi Anglong angkangpi si hur chodutlo, Assam angkangpi si hur chodutlo, hala song thunsi pini sorkar atum pen kachingki abangke chingkilo, bang nanghanglo tame, kopima kachingki kachethan kacheparai pon abangke halaso abangke eson soni kechok doponlo mane, keklem pon dolo mane tame, keklemkle abangsi ongmunak, lapen keklem akanglen abangsi dokok. Lasi halaso apot abangsi rat atum ahin pen abangke non ta kachesik meket, rat atum ahin pen kachingki kachethan kachimum, rat atum ahin pen kacheparai pon lapen rat ahin pen kachingvai pon. Akenangsot pulo tangte ladak Nilip arat tame kethur aphan abang chesiklo. Akenangsot pulote Nilip arat tame kachesong aphan abang chesik dolo ke mane Litsong Rongphar keja kalilo, mane Angtong Ingti, mane Edison Tokbi le keja kalilo, abangke Karbi arat atum isi akachesung akesung akachesong abangke Nilip arat tame border alam kipunoi, ladak longle phelang alam kipunoi, dak aron ri pen nangkedo nangkethak Karbi punoi, dak aron silon, dak Silonijan along. Alanglitum dak inut banghini abang pulo, o nangtum jongsi adom do pulote neke PWD alongle si dolo, nangtum adom do pune eviction nangklem pon ansi dak komane keche kebi aso dak nangningje hai tanglo. Lasi laso abang koba aphan kelanglemro. Lake komane Litsong Rongphar aphan kelangrem kali, lake Nilip kedo Karbi dak aphan talo, Chokihola kedo Karbi aphan talo, Silonijan kedo Karbi aphan talo, ladak angkangpi Karbi arat aphan langplot si laso abangke, itum laso abang theklong longro. Si ladak Chokihola mane itum angkangpi kachesong angthun ke pusi vangthorlo. Ningkan hini kethom phli kachesong angkangpi lapusi vangthorlo, lasonthotsi dak Chokihola along vangte dak rong asar pen chenglok angkangpi isi kachingki kachethan abang ladak abang pedopon-iklo. Lapen halaso apot abangsi laso kachesong ongdung duma pulo chiklo jon pleng-etlo, chiklo jonni pleng-etlo, pi apotlo. Non anta angton pleng-et-et ke pu. Tame laso along abangke komane kelak atum dokok tahai, komane ning kebi atum dokok tahai, komane abang kamatha ning chepabi atum dokok tahai. Tame nelitum kipu abangke laso kachesong pini non erset prungset kachesong, isi hini angthek kachetheklong, halaso abang ta jongsi lang nang pulote lake nelitum ke ningkan kethom bak dolo kachesong. Hala ningkan kethom pen banghini to chon bangkep ton chon bangkrepho chop chon bangkoi to chom si nangchesongsi pini arni an angdeng ansi nangchesong pusi vanglenlo. Lasi laso abangke pini laso kachesong ma pini dak ma soluluk sodak dak pini thurpak ma dak ingtonkok nangji pu kali. Lahelo padu lahelo kejut pu kali. Kachesong nangji ajak dinglen lang lapen kepon nangji ajak dinglen lang. Lasi halaso aphan abangsi angkangpi lapen jasemet pet abangke aphong aphonglo. Nelitum ke sorkar atum chokchesi chesonglo. Sorkar atum klemkledetsi chesonglo. Sorkar atum chokchedetsi pinremlo. Apotsi rat atum tame ilitum chesong rapet hija nangbong menan par tame sorkar atum kechokche aphansi nelitum kasarlang karju tengsi anuttin ta karju abang patertok nangpo tame. Ilitum a-Karbi atum abangke kachesong pleng dokdoklo mane kaita methang keng chivung rong, kachesong pleng dokdoklo methang cheber rong, kachesong pleng dokdoklo pule ladak abangke methang angbongsi konane kacheber lapen ejakong chepapo aphansi klem rong, halaso abangsi klem rong di. Amutpi abangke lasi laso abangke kapapleng kapachok ponji aphan abangke ilitum non laso kachesong abangke kepleng kapachok ponji dolang tema lapen kachesong jongsi kangtonlote Karbi akhei kevirlo. Pini arni ta komane inut banghini atum chesongbom abang dolang apotsi pini eman ta dobom, komane inut banghini chesongbom abang dobom apotsi pini hai ta haibom, komane chesongbom abang dokok apotsi pini eman apeng ta dobom chot jongsi kachesong jongsi kangtonlo pulo tangte Karbi Anglong along chesong abangsi avedetlo mane Karbi Anglong si kejutlo. Lapen non lang nang pulo tangte la nangdinglo non kedo atumi de atumi hejong. Atumi hejong Karbi Anglong along hur chodu theklonglo inut Pankaj Jain pu. Nithom niphli aphrang. Nithom niphli aphrang haladak abangke Karbi Anglong along council aphan kanghap atenglo. Council arlo si kedolo labangso a medical department labangso office aphan abangsi pini abangke amethang aning hang ateng klemlongle inut bepari si. Sai nangchoklem aphan abang chot inut bepari si amethang aning kehang ateng chokchedet plengpledet apotsi office ingkirchek. Halaso office ingkirchek apot atumi abang itum rat abang chingrumpaklo. Nang jongsi la-an Karbi Anglong along nangdochot. Hala nangdochot si nangne pini ke Karbi Anglong, Karbi akhei pen langphlot, council aphan langphlot, CM, EM aphan nang langphlot si anerlo erdang office dovai apotsi office ingkirchek. Nang so lam karang chipi petik, diya nangchehang hetik abangke nang office abang chingkirchek nangji. Lapen office ta hon nanglitum kulat do, dukan do. Halaso dukan abangke chingkirchek nangji pusi pulo, bangkir bangkircheklo. Ta non lang nang pune kechokche ma lo chokche ke. Non abangke ihut si kachesong atum. Pankaj Jain chokche, Pankaj Jain lapu, Pankaj Jain laben pu kaningje atum si pini komane a-Karbi atum si pini abang kang Pankaj Jain ethang kechokche pu kaningje nangchenglo. Ihut si Roy Bakery ahut, Roy Bakery hur chodu Diphu. Haladak lang nang pulo tangte kechokche komat lapen ha phit kechokche nangklang Karbi. Komane a-Karbi abangsi halaso pupo ho, Roy Bakery abang karchakdun. Non tame atumi alom ke erset prungset chesonglo, dukan inghap cheklo, berhetlo, non abangke komane a-Teron, komane Ingti abang nangbartanglo. Lata atumi tumi dike kachesong tovar nangkebar atumlo. Pankaj Jain chokche pu adukan dam pen har kasar lang dam atumlo. Arnisi vedang bong lam kaningje kachelar cheng-etlo. Arnisi vedang bong si lam chelar phak. Kopilo ningje ke pini abangke Pankaj Jain ke ha ke office ingkir damde tangho, peon si kangkir tangho pu. Pini komane Teron, komane hala kachesong vek abangphu si pini abangke Pankaj Jain kechokche ave pu halaso kaningje lam klar kipi nangji abang lo ma. Pini hala kachesong karta vek atum si Pankaj Jain ne thangta pap ave pu kaningje ne atum lo ma. Lasi amut pime kaita kechokche abang itum Karbi Anglong si dokok ti. Karbi Anglong si dokok labang therak meme. Labang ning duk me lapen ning jangje me. Methang Karbi hijan angbong si chephe phru meme. Methang Karbi hijan angbong si chetheng phru meme. Amut pi abangke lasi non lang nang pule kechokche ke pirthe jong hele chethan aling pini Karbi atum nangvirang rang nangvirang rang angdeng tame kechokche ke methang Karbi si kechokche. Lapen song keklem atum tangka sika isi hini to akenangsot dolo. Jangthu kethai aphan, rat kapangrum aphan, rat keja aphan, kecho kejun aphan pu. Sita tangka sika hini kiri kabirti ne adim ta adim do. Adim do. Lapen pupo ha chatai do. Ta non abangke nangli pi nangli khei aman aveset nangli chojor nangli methang ardi aveset. La nangdeng abangke laso abang anuttin klemkledet nangji pulo lapen lason abang klem ta nangne. Lasi pini lang nang pulo tangte asitin aphong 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 kachesong ha padu kechokche abang methang Karbi along si kechokche abang dokok de. Lasi pini dak Chokihola along abangke kedamtang apor si pusi vangbomlo, rat pen chingki chethan, ning chepathe seroi lapen keklem kedam kapangdang ponthuji aphan halaso aphan abang si ahokpet ke laso kachingki kachethan amei abang padopon-iklo, kedam kevangji lang apor si lapusi ponbompo, lapen kachesong jongsi kechenglo pulote lake thurthe burbe si isi kachesong manang chengponthupo. Te non abangke menmen jongsi chengphutlo pule rat atum isi aning kipung aning keso abang na penang atum dokok. kachechok. Penang atum abangke kachesonglo pulote hem me kachekai, kachesonglo pune kachetheng kachechok, kachesonglo pulote pine harlong kachevar, halaso abangsi matharong. Laso abangke laso, lapen halaso kachesong holo, kachesong kebop keprapnei lapen kerem atovar kejoinei ke hala helo pusi non jongsi kachesong menmen pulote laso abang konane konane ke katora dokok na pu hala abangke rat aphan abangke asapso konane abangke kamathapon hala ta duke akedo abang kenangsot. Lasi laso atengsi kachesong abang ponbompo. Laso atengsi dambompo, la non kopitu ma kachobai, nangchobai nangparting, ilitum aphan nangpanglen halasi angdeng do apot. Angdeng jongsi kilitanglo pulotangte kachesong kapangdangponji aphan ke hala abangke apor en-e non ta rat ke non neli barat ta chesik tang-et, East West Karbi la kachesik mek-et si kedo saise, akenangsot pulote havar 26 Chokihola Nilip বা চিলনীজান বা সৰিয়হজানত বহুতখিনি তেনেকুৱা অবৈধভাৱে বেদখল কৰা তেনেকুৱা আছে, অবৈধ বেদখলকাৰী বহুতখিনি আছে, বহিৰাগত লোক বহুতখিনি তেনেকুৱা আছে। আৰু সেই গোটেইখিনি ক্ষেত্ৰত সজাগ হোৱাৰ কাৰণে, যিহেতু এইটো ষষ্ঠ অনুসূচী জিলা হয়, six schedule area হয়, আমি কোনো এটা জাতি বা ধৰ্মক আমি নিন্দা নকৰোঁ বা আমি কোনো এটা জাতি বা ধৰ্মক আমি বেয়া নাপাওঁ, কিন্তু আমাৰ কথাটো হৈছে কাৰ্বি আংলং মানে ষষ্ঠ অনুসূচিত জিলা, অৰ্থাৎ six schedule area. তাত বহিৰাগত লোকসকল ইয়াত আহি পেলাই না বেপাৰ কৰিব পাৰে, না ইয়াত বেপাৰ বাণিজ্য কৰিব পাৰে, না সহজে ইয়াত না মাটি কিনিব পাৰে, না পৰিষদৰ সদস্য হ'ব পাৰে। কিন্তু আমি ইয়াত যি দেখিছোঁ, আজি কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ আজি ষষ্ঠ অনুসূচিত জিলা হোৱাৰ পাছতো যে আজি ক্ষমতাহীন হৈছে, বহিৰাগত লোকসকল আহি পেলাই, অবৈধ বেদখলকাৰী ইয়াত আহি পেলাই বসবাস কৰি পেলাই যি ইচ্ছা তাকেই কৰি আহি আছে, যি ইচ্ছা তাকেই আগুৱাই গৈ থকা আমি দেখিছোঁ। সেইটো আচলতে ৰাইজৰ লগত আমি আলোচনা মৰ্মে আমি কিছুমান ক্ষেত্ৰত আমি মাত মাতিব গৈছোঁ, আমি কিছুমান আমি চিন্তা কৰি আছোঁ। আৰু লগতে অসম চৰকাৰৰ লগত আৰু কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদৰ লগত যিটো ত্ৰিপাক্ষিক যিটো বৈঠক, PGR, VGRৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই PGR, VGR, বকলীয়াঘাটৰ বা কাৰ্বি আংলং যিমানখিনি বেদখলকাৰী মুক্ত কৰাৰ স্বাৰ্থত যিটো আমি আন্দোলন কৰি আছোঁ, যিবোৰ প্ৰতিশ্ৰুতি চৰকাৰে আমাক দিছে, এই প্ৰতিশ্ৰুতিবোৰ আজিলৈকে সম্পূৰ্ণ পূৰণ কৰা আমি দেখা নাই। হয়, কিছু কৰিছে, কিন্তু বহুখিনি ৰৈ গৈছে, যিটো আজিলৈকে আমি সন্তুষ্ট আমি অনুভৱ কৰা নাই। ৰাইজে সেইখিনিত সন্তুষ্ট দেখুওৱা নাই। সেয়েহে আমি, হয়, আমি চৰকাৰৰ যিটো প্ৰতিশ্ৰুতি আমি সন্মান ৰাখিছোঁ, চৰকাৰে যিটো তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিছে, যিটো আশা দিছে, সেই আশাটো লৈ পেলাই আমি সন্মান দিছোঁ। এই সন্মানৰ সহকাৰে আমি আজি অপেক্ষাত আছোঁ যে এই প্ৰতিশ্ৰুতি কেতিয়া পূৰণ কৰা হ'ব। কিন্তু আজিলৈকে পূৰণ হয়, কিছু কৰিছে, কিন্তু বহুতখিনি ৰৈ গৈছে। সেয়েহে আমি সাজু হৈ আছোঁ। আমি চৰকাৰক, অসম চৰকাৰ বা কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদক আমি সেইটো দেখুৱাইছোঁ যে এতিয়াও কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাইজ নীৰৱ হৈ থকা নাই, নিৰ্বিকাৰ হৈ থকা নাই। আমি সাজু আছোঁ। প্ৰয়োজন পৰিলে যিকোনো সময়ত আমি আন্দোলন কৰাৰ কাৰণে আমি সাজু আছোঁ, ৰাজপথ উত্তাল কৰাৰ কাৰণে আমি সাজু আছোঁ। প্ৰয়োজন হ'লে আমি দিছপুৰলৈকে যোৱা সাজু আছোঁ, প্ৰয়োজন হ'লে কাৰ্বি আংলঙত বিভিন্ন বেলেগ ধৰণৰ এটা আন্দোলন আমি কৰিবলৈ আমি সাজু হৈছোঁ। সেইকাৰণে আজি চকীহোলাত এই গোটেইখিনি ক্ষেত্ৰত ভূমিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই আমাৰ গোটেই ক্ষমতা, আমাৰ গোটেই অধিকাৰ, ষষ্ঠ অনুসূচিত জিলাৰ লগতে বেদখল মুক্তৰ সেই গোটেই বিষয়টো লৈ পেলাই আজি আলোচনা কৰিছোঁ, যাতে ৰাইজ, সাধাৰণ ৰাইজে সজাগ হওক, সচেতন হওক আৰু নিজৰ প্ৰতি মাত মাতি থিয় দিয়ে সেইটো। Pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme.